Réngama kumpasudung. Mising Mane Kébang Gohpur ki yampo ngolu Opín Kébang, Takam Mising Porin Kébang, Mimag Kébang, Takam Mising Mime Kébang, Mising Akong Kébang, Mising Dírbí Kébang, odokké Érang Kébang kídídok mélíknam miligé gíkumsugela jonaito ngolu sadharon sobha koye. Odo ngolu sé régé régam sok doyi dém ngolu ager dém katpé gerinnam légang ngolu mibangém ngolu balenye, sub committee ngolu gothon ye, odo ngolu sugela yampo declare ye, delokké ngoluké jitu hotoborkho karjosuchi odo légang sin ngolu aiyopé kangkanpé yampo ngolu ségém sége, odo légang ngolu prai 1000 kopé tani konsi, odokké réngama ngolu doying ko ngolu appíngém lupapé émna marung. Sé LDCM dém nolu lekké lekkopé nolu tatladung. Édé LDCM dé ngolu yaméké dumur mémurla duné, édé opéré, supak bulu gímurto émna bulu main sugela, bulu ngoluké Mising Opín Kébang lok mimag dok jitu mul huti, main stream do bulu gramin ye, gramin dela, lekkopé bulu ngoluké movement do, mimag do, lekkopé bulu germin ye, gergela ngoluk píngéné Mising réngam sém mosisunam ager dém bulu germin ye, gerdung suye, médung suye émna bulu lugela, yampo sé Mane Kébang Gohpur ki inam kébang do bulu anusthanikbhabe gíarbong émna agom dém bulu lupai, bulu declare ye, édé ngoluk légang airupé mépoponam agom, yampo édé ngolu méponam ager dém yampo ngolu appíngé kabegiye, tatbegiye, édé opéré ngoluk lédilo gramin loge loge appíngé ngolu lekkopé agerém gernam anu lambé ko ngolu molíkge, anu lambé do ngolu gíla, Mising réngam sém ngolu gípan gíram, mépan méram sumapé, ngolu appíng lekkola, ngolu gínam lambé ko ngolu molíkge, odokké réngama agom ko lupan maru, sémpin mane koi gímur imur nam opé appíng réngam lo dung. Idokom, appíng réngam lo dé NDFB dak ba BLT dak ba ati ati érémpé Karbi lokké, Dimasa lokké, ba érémpé Nagaland, Manipur, Meghalaya duné appíng dé takam dé bulu political okai do initiative do bulu surrender dak, atmosomorpon émna. Kintu ngolukké sé LDCM sé bulu political initiative mang, édém ngolu community initiative, aru community initiative langgela, gímur imur na mémur né opé Rengama so gílatkunam sé, sépak kérang alum yapak né, mane okaipé tarungpé iyé, né, sé ngolukké sémpin program iman supak okolo sin kami unique program pé iyé, édémpila ngo takamé Opín Kébang takamé sé ager sém tolíknam légang, gerdumsunam légang ngo Mising Mane Kébang lokké asé líkdung takamé. Odokké réngama supak nolu appíng tatbek dupé supak Mising Autonomous Council lo dolung langanam, lalennam ager dém gera dura gído, supak Ona-Mising Oikyo Moncho émna opé ko lalen gela bulu Ona-Mising dolung kídém lalenpé lagidak, lapakpé lagidak émna ajingém jedung, bulu hotyagroho émna idung, ati ati émna tatbidung, ako jail bharo émna tarung ko sin lai émna tatdung. Édém ngolu narépé ngolu lusar bidung, Ona-Mising dolung ako siné ngolu Mising Autonomous Council dol langamang aru langamayé, supak dolung kégedung, Ona-Mising dolung kégedung, bulu agé bulu gasudung. Bulu ngolu gasu émna adgel bigalopak bulu ngoluk MAC do galdung. Odokké bulum ngolu forcefully bulum ngolu langam dutok émna lumang, langamang, édé agom dé ngolu lusar bidung, édémpin bulu supak langato émna dung émna ludung, odokké réngama ngo bulu lupadung, Bulu éddíko dolung dung, Mising Autonomous Council lo ngolu forcefully langanam dé, ba buluk dulímanam dok against do, éddíko ngolu dolungém langatung, édém nolu rajuwa ipé lagidang émna bulum ngo kumpalíktung, bulu rajuwa ipé lagidang émna. Odokké supak High Court lok kom mane case ko itung émna ngolu tatdung. Supak kanam édé case do writ petition do soiné takam dé MAC lo bulu dolung kamang. Bulu morolok taniyé, bulu édé writ petition do soiné tani kídí dolung MAC lo kamangai. Édémpé lurlígla tani kinman tani kídí jat jat agomé bulu lurlígla, supak ngolu appíngé bulu komsuk dunam, mane dunam sém bulu dupel lurempé idung, édémpila rangama, ngolu appíngé dagling ko sapa lagimang, édé ngolu kapé kapé iponama, ngolu édém political discussion iyé, ngolu open kamang discussion iyé, kapé ngolu luboiji, édémpé ngolu appíngé gínam dé aiyépé émna, takamé ngo kumpalíkdung.